Shwmae, a chroeso I fideo drilio uned 18 o'r cwrs sylfaen. Welcome to the drilling video for Unit 18 of the Foundation course. Fel arfer, peidiwch ag edrych ar eich cwrs lyfr wrth I ni fynd trwy'r drilio. As usual, please don't look at your course booklet while we're going through the drilling exercise. Yn yr uned yma, dyn ni'n mynd I ymarfer cyfnewid gwybodaeth ffeithiol a phersonol, exchanging factual and personal information. I ddechrau, dyn ni'n mynd I ymarfer cwestiynau sy'n defnyddio'r gair yw. Pwy, beth, faint, yw. Pwy yw'r person enwog? Pwy yw'r person enwog? Who's the famous person? Pwy yw'r person enwog? Beth yw'r rhif? Beth yw'r rhif? What's the number? Beth yw'r rhif? Faint yw'r tocyn? Faint yw'r tocyn? How much is the ticket? Faint yw'r tocyn? Faint o'r gloch yw hi? Faint o'r gloch yw hi? What time is it? Faint o'r gloch yw hi? Da iawn. Nawr, cwestiwn tyma bach yn wahanol. Pa mor bell yw'r ysgol? Pa mor bell yw'r ysgol? How far is the school? Pa mor bell yw'r ysgol? Ar atebion posib, some possible answers. Milltir. Milltir. A mail. Milltir. Neu 2 filltir. 2 filltir. 2 miles. 2 filltir. So 3 miles will be 2 milltir. 2 milltir. And 4 miles? 4 milltir. 4 milltir. Da iawn. A nawr, cwestiwn gwahanol. Pwy sy'n y llun? Pwy sy'n y llun? Who's in the picture? Pwy sy'n y llun? Ar ateb? Mae mam, babi a nyrs yn y llun. A'r llun yma? Beth sy'n yn y llun? Beth sy'n yn y llun? What is in the picture? Beth sy'n yn y llun? A'r tro yma, mae buwch yn y llun. A'r llun ola? Faint sy'n yn y llun? Faint sy'n yn y llun? How many are in the picture? Faint sy'n yn y llun? Ar ateb, mae 4 yn y llun. Da iawn. I orffen, dyn ni'n mynd I ymarfer cwestiynau sy'n defnyddio'r gair mai. Ble mae'r dosbarth? Ble mae'r dosbarth?
Where's the class? Ble mae'r dosbarth? Ar ateb posib, yn y neuadd. Yn y neuadd. In the hall. Yn y neuadd. A'r cwestiwn nesaf. Pryd mae'r dosbarth? Pryd mae'r dosbarth? When is the class? Pryd mae'r dosbarth? Ateb posib, nos Fercher. Nos Fercher. Faint o'r gloch mae'r dosbarth? Faint o'r gloch mae'r dosbarth? At what time is the class? Faint o'r gloch mae'r dosbarth? Ateb posib, y possible answer, o 7 o'r gloch tan 9. O 7 o'r gloch tan 9, from 7 until 9. O 7 o'r gloch tan 9. A dyna ni, pob hwyl gydag uned 18. Welai chi cyn bo hir.